Цӕгат Кавказы фӕзындзысты санитарон авиацийы райрӕзтӕн пайда ногдзинӕдтӕ. Вертолетӕн Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц саразын аст сӕрмагонд фӕзы районты рынчындӕтты ӕмӕ республикон сывӕллӕтты клиникон рынчындӕтты фӕзуаты. Цӕгат Ирыстоны санитарон авиацийы вертолет «Ансат» фыццаг хатт атахт фарон. Фыццаг медицинон ӕххуыс райстой бинонтӕ Пермы крайы. Бахаудысты фӕндаггон фыдбылызы. Уӕлдӕфон транспорт сӕ бахъуыд Дзӕуджыхъӕуӕй дӕрддзӕф кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Вертолеттӕн нӕ республикӕйы алы районы дӕр фӕзындзӕн сӕрмагонд фӕзуӕттӕ. Уый сбӕлвырд кодтой Цӕгат Ирыстоны санитарон авиацийы райрӕзты программӕйы. Алы фӕзуат дӕр уыдзӕн рынчындонмӕ ввахс. Вертолетӕн фӕзуӕттӕ фӕнд кӕнынц саразын Цӕцӕны дӕр. Нырма регионы ис ӕрмӕстдӕр иу ахӕм вертолетӕн фӕз Грознайы. Ацы аз ма санитарон авиацийӕн вертолетон фӕзуӕттӕ фӕзындзысты Хъӕрӕсе-Черкесы, республикӕйы ӕмӕ Стъараполы крайы. Уыцы куыст кӕндзысты 2000 дон цыппӕрӕм азмӕ. Ӕдӕппӕтӕй национ проекты фӕлгӕты уый тыххӕй рахай кодтой иу триллион ӕмӕ 700 миллиард сомы.